Kui sa oled ikka õige eestlane, siis ilmselt su jaanipäev kestab mingisuguse nädala ja mõnel isegi terve suve. Loomulikult sa ei hakka ju tervislikult toituma sellel ajal. Aga samas, miks mitte? Tervislik toitumine ei pea olema keeruline, selle saab hoida väga lihtsa. Näiteks kasuta taldrikureeglit. Kohe näitan sulle, kuidas see käib ja teeme isegi võib-olla jaanipäeva editioni sellest. Nüüd esimene osa sellest on mingisugune valguallikas ehk siis ilmselt liha ja liha on viimane asi, mis sind paksuks teeb. Seega see ei ole asi, mida sa peaksid ilgelt kartma, välja arvatud siis, kui sa teed väga kehva lihavaliku, aga tee mingisugune mõistlik lihavalik, osta mingisugust väherasvast liha. Võib-olla ei osta sardelli, ostad kanavorsti, kanaliha ja nii edasi ja vähemalt veerand taldrikust võiks seda täis olla, võib-olla isegi rohkem grilli ajal. Ja järgmine osa taldrikust on köögiviljad ja sa oled täiskasvanud inimene, sa saad hakkama köögiviljade söömisega. See ei tähenda seda, et sa peaksid toast mingisuguseid kuradi aurutatud brokolit õue kaasa võtma sõprade juurde. See võib olla mingisugune värske salat, mingisugune kurgi tomatisalat, mis iganes, võib-olla teed mingisuguseid porgandisnäkke, mõtle, mis sulle meeldib, mingid head krõmpsud snäkid ja miks mul üldse hääl nii nohune on, kui ma ise ilge tervisespets olen. Ära mölise. Viimane veerand sellest taldrikust on siis mingisugune süsivesikuallikas üldjuhul, aga kuna sa niikuinii näksid siit-sealt igasuguseid asju, siis ilmselt sul ei ole vaja seda süsivesikuallikat siia taldrikusse panna, võib-olla paned mingi väikse leivaviilu, aga sa ilmselt näksid igalt poolt mujalt igasuguseid asju, võib-olla panedki viinamarjad laua peale, sööd mingisuguseid puuvilju, võib-olla mingisuguseid leivasnäkke, mis iganes ja igasugused joogid on ka sul seal niikuinii kõrval, mis on süsivesikuid täis ja ma ei ole su isa, nii et me ei hakka mingisugusest joomisest siin rääkima. Ja mingisugune rasvaallikas tavaliselt võiks ka olla, aga ilmselt see kuskil siin juba on. Ja lisaks veel, kui sa õhtul mingi 4 inimese eest sööd, siis ilmselt sa ei sure nälga, kui sa järgmise päeva hommikusöögi vahele jätad. Loomulikult selline kompenseerimine pikas perspektiivis võib-olla ei ole kõige mõistlikum, aga jällegist, kui sa tead, et sul õhtul läheb räigeks söömaks, siis võib-olla ülejäänud päeva hoiad natukene koomale oma söömistega või siis järgmine päev natukene kompenseerid ka ja niimoodi sa väldid ka seda, et sa võtaksid kõvasti kaalust juurde, kui sul pidevalt mingisugused grillimised on. Sest ega tervislikust toidust ülesöömine ka nüüd kõige tervislikum tegevus ei ole. Vot, nii et naudi oma jaane, head isu ja edu!